Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭаҿ СНГ атәылақәеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рсоциал-економикатә усураҿы рнырразы адепартамент аиҳабы Инал Арӡынба, Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала аҳәынҭқарратә бжьгаҩ хаҭа ахԥатәи икласстә чын ианашьоуп. Абри атәы аҳәоит азиндырратә информациа аинтернет-портал аҟны. Иазгәаҭатәуп, 2014 шықәса раахыс Инал Арӡынба аус шиуа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭаҟны. Ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума» актәи аҭыԥ ааннакылеит 10-тәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥштә рҿиара фестиваль аҿы. Москва имҩаԥысыз ари афестиваль еиднакылеит 30 инареиҳаны арҿиаратә коллективқәа ԥасатәи Асовет Еидгыла ареспубликақәа рҿынтә. Ансамбль «Иааирума» инанагӡаз аԥсуа кәашара аконкурс программаҿы иалкаахеит. Анаҩс агала-концерт аҿы ажиури ансамбль ианаршьеит актәи аҩаӡара алауреат ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иара убас аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ансамбль «Иааирума» асахьаркыратә напхгаҩы Вахтанг Бозба амилаҭтә культура аусхкаҿы илагалазы адиплом ианаршьеит. Аҟәа аӡыканал иҟанаҵаз алаҳәара инақәыршәаны, ақалақь аҩныҵҟа Арӡынбеи Воронови рымҩадуқәа реихысырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азгәаҭан. Уи иахҟьаны ақалақь ауааԥсыра аӡы рымхын. Аусурақәа рымҩаԥысшьа, урҭ аамҭас ирзыԥҵәо ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Ақалақь агәы иалсуа амҩадуқәа Арӡынбеи Воронови реихысырҭаҿы мышқәак раԥхьа ӡыла иҭәын. Араҟа иҵоу аӡымҩангагақәа еидызкылоз ацәцара иахьалагаз иахҟьаны, Аҟәа аӡыканал аусзуҩцәа иаразнакыз рҽазыршәеит ари аус аҭыԥ ақәҵара. Аха аныҳәамшқәа раан ауааԥсыра ӡыда иаанымхарц азы иахрыгеит иахьа уажәраанӡа. Убри азоуп ақалақь аҩныҵҟа аӡыржәтә аанкылара зыхҟьазгьы. Арҭ амҩадуқәа ахьеихало аӡы ацәцара иалагахьан афымца муфт ҳәа изышьҭоу амаруга аԥхасҭа ахьамаз иахҟьаны. Амуфт аҟны агәҭаны аспираль агәылоуп. Амни аспираль ианахарҵалак, нас аток ааргоит, иара аштрих-код амоуп. Амуфтагьы иамоуп, амни аштрих-код еилызкаауа аппарат ара дара ирымоуп. Ианаҟарҵалак, амни аспираль шшоит, и апластмасс иӡҭны иҷаԥны иакуеит. Убас ауп иаҟоу. Абыржәы иацәцеит, абыржәы ихҵәаны амна иамҳхыр ҳҭахуп, иахьа аган уа аподставка амоуп, амни ианаҟаҳҵоз аҵаргылақәа ыҵаргыланы иҟоуп. Убри иацҳхыр ҳҭахӡам, убри ауп абыржәы изхырҵәо, мамзар иара целиком, нас, изеибгоу иаахҵәаны иамҳхон, аха амни аподставка ҳакьысыр ҳҭахӡам, аҵаргәа иамоу. Убри азын ҳауп абыржәы ихҵәаны иҳазыхыхәозар ҳәа ҳаҿуп. Афымца муфта ҳәа изышьҭоу аполиэтилен ӡымҩангагақәа иаԥызшьуа амаҭәар шықәсыки бжаки раԥхьа аӡыканал аусзуҩцәа араҟа иқәдыргылахьан, аха иаалырҟьаны аԥсахра ақәшәеит. Усҟан афымца муфта акы акәызҭгьы иҟаз, уажәы аӡымҩангагақәа рыбжьара аҩганк рыла амуфтақәа ҩба рықәыргылара ргәы иҭоуп уи анарха аиуразы. Аус руеит ҩ-бригадак. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, амуфтеи аӡымҩангагеи реиԥшьра аан азырхиаратә процесс ауп иаҳа аамҭа зго, убри азоуп аӡы ахәылбыҽханӡа изаанкылогьы. Аӡы аанаҳкылан, аха уажәыгьы абра аӡааира иаҿуп. Аӡы ыҟамзар имариахоит, аха абри аӡы ҳазԥшуп инҵәаанӡа ҳәа. Ианаанҵәалак, иара абри аиԥшьра зегь иугозар, сааҭки бжаки аҟынӡагьы ҳадхалаӡом, аха абри аӡоуп, аӡы ҳаԥырхагоуп хәыҷык. Ари апластик ус иҟоуп, абри каплак аӡы ақәшәаргьы, амни аӡы ахьыҟаз ианҷаплаӡом. Амни аӡы ыҟамзароуп, зынӡа ибахӡа иҟаҵаны убасҟан иҟаҳҵоит. Аҟәа ақалақь аӡыканал аусзуҩцәа ақалақь агәаны иаарлас-аарласны аӡы иадҳәалоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргалоит. Аӡы ахьацәцало аҭыԥқәа рыҟны аусурақәа рымҩаԥгаразы аамҭа-аамҭала аанкылара аҭаххоит. Уи азы аӡыканал аусзуҩцәа заанаҵы ауааԥсыра ргәы рҽанырҵалоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса, ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара Аҟәафон абонентцәа рзы еиуеиԥшым акциақәа аԥшьнагоит. Урҭ рхы рылазырхәыз ироуеит алшара зыхә ҳараку аҳамҭақәа риааира. Сынтәа имҩаԥгаз акциа иахьӡын «Ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа». Уи иалҵшәаны ԥшьҩык акомпаниа абонентцәа Apple иҭнажьуа iPhone X ҳәа хьӡыс измоу аҭелқәа рыҭан. Акциа аҽалархәразы иҟаҵатәыз, насгьы иаиааиз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Декабр мза 20 инаркны ианвар 5-нӡа амобилтә еимадара Аҟәафон абонентцәа ирыман алшара iPhone X аиааира. Уи азыҳәан аимадара амаҵзура аҭыԥ аҟны инеины, аҭел аномер ахь иахыԥхьаӡалатәын 200 мааҭ инаркны аԥара. Анаҩс иранашьахон дара рыхьӡ зҳәо иуникалтәу акод. Иазгәаҭатәуп абонентцәа алшара шрымаз ас еиԥш рбаланс ахарҭәаара 10-нтә еиҳамкәан. Декабр 28-и ианвар мза 5-и рыҽны акомпиутер иалнахит 13345-ҩык абонентцәа рахьтә ԥшьҩык изықәҿиаз, анаҩс асмартфонқәа занашьахаз. Аҳамҭақәа ранашьара ишаԥу еиԥш имҩаԥысуеит амобилтә еимадара амаҵзура аҭыԥ аҟны ҩ-хәҭакны. Раԥхьа асмартфонқәа ранашьан Адгәыр Аџьбеи Арутиун Арзуманиани. Второй девайс, флагманская модель компании Apple, её преподнесёт Денис Саманба. А приглашаем на вручение Арзуманяна Арутюна. Браво! Поздравляем вас. Спасибо, спасибо большое за такой праздник перед Новым годом. Я уже 13 лет с Аквафоном. Надеюсь, ещё дальше и долго буду сотрудничать и пользоваться вашими услугами. Иахьа аҳамҭақәа рнапаҟны идыркын Лаура Чықәбареи Лиана Чҟәаниеи. Лиана раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟаз акциа лхы алалырхәит. Сҽаласырхәит лҳәан, нас лара дышзымцәажәо ала, бзиа илбоит, убасҟан. Сҽалырхәази, бзиалкаауазар ус, илызҳәом, аха еилылкаауеит атәы. Лара нас деигәырӷьеит, иӷәӷәаны, нас лацәшәала ҳаргьы нас аҭаацәа ҳаигәырӷьеит. Абас лхы ахьалалырхәыз ибзиан, нас иҟарҵаз абри акциақәагьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Лара лзын абри уажә даара гәырӷьара ҟалоит. Аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнак Гета Арӡынба иазгәалҭеит, акциа алахәхаразы зегьы рзы ишаԥҵаз еицырзеиԥшу алшарақәа. Ацхыраарагьы шыҟаиҵаз, иара убас адәқьан 30 секунд аиҳабы Денис Саманба. Аилахәыра Аҟәафон еснагь абонентцәа ирызхәыцуеит, аҽазнашәоит абонентцәа рзы еиуеиԥшым акциақәа рымҩаԥгара, аҳамҭақәа ранашьара. Наала Қеиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭа шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 3-8, ҽынла 8-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.